Malam hari ini, tujuan kita berkumpul yaitu adalah untuk mendengarkan takziah, tausiah dari Ustaz sebentar, insya Allah, di mana dengan malam ketiga ini adalah merupakan malam ketiga takziah dengan berpulangnya ke rahmatullah almarhum Bapak Burhanuddin, saudara kita atau orang tua kita. Demi untuk melancarkan suasananya, melancarkan waktu, karena waktu sangat terbatas, maka dengan ini kami persilakan kepada Bapak Ustaz untuk menyampaikan tausiahnya. Dengan ini kami persilakan dengan hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Likulli ummatin ajalin. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, walau tara izil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Bapa malebbikkeng maneng, tau matoa malebbikkeng, guru-guru kami semua yang sempat hadir pada malam hari ini, para jamaah masjid, keluarga, kerabat, tetangga, sahabat yang membersamai acara takziah pada malam hari ini, wabil khusus kepada keluarga besar daripada almarhum Bapak Burhanuddin yang lewat alena Pak Ustaz, kami diberikan amanah pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah malam yang ketiga ini. Jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Majeppunna ikkeng mai iya maneng, engka manekki ri lalenna warekkenna Puang Allah Ta'ala, pole manekki akki Puang Allah Ta'ala. Wa ilaihi raji'un, suatu ketika nanti pasti kita akan kembali kepadanya. Kalimat inna lillah, inna inilah kalimat yang paling afdal ye sitinaja ripuada narekko nakennaki siddi musibah. Bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala ilalenna akorangngewe narampengekki sebagai apparengngerang ri tujunna idi rupa tauwe, terkhusus idi to mateppe'e. Aga narampe Puang Allah Ta'ala, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinrolaiwi iro paccobae, poi makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Seddi tau makkutana, "Ustaz, dega gaga kalimat laing maponco'pi na iyatu, iya marippe'e?" Contohnya, ya mungkin katanya Ustaz, astagfirullah, atau mungkin kalimat takbir. Ya. Kalimat innalillah, Bapak Ibu sekalian, adalah kalimat khusus. Napagguruki Puang Allah Ta'ala, nasengnge anre gurutta, itulah obat yang paling mujarab. Itu kalimat innalillah itu pabbura itu. Yang penting engkaki pahangngi madeceng iyaro makna yang terkandung di dalam. Coba gare. Innalillah, majeppunna ikkeng mai. Engka manekki ri warekkenna Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, suatu ketika nanti kita akan kembali kepada-Nya. Jadi ko ipahangi yewe makkada, "Wih, ye lino betul-betul melo maneng tu disalai. Ye linoe onrong leppa-leppangeng bawang, musti lesu manekki Puang Allah Ta'ala. Aina ma takunu yudrikumul maut." Kega-kegaki monro naseng Puang Allah Ta'ala, musti nalolongekki ero amateng, isengnge amateng. Ya. Kuipahanni ero, maka sedikit demi sedikit musti nenrekeki ero asabbarakeng. Magi na engka Puang Allah Ta'ala napaturungngi ye oba'e, pabburaiwe, nasaba mappahangi, napahang Puang Allah Ta'ala, nasaba nissengngi makkeda iyaro musibah kematian iyanaritu matane ritiwi ri tujunna idi rupa tau. Ya, matane. Jangankan kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terri, bersedih ketika ditinggalkan oleh orang-orang yang dia cintai. Mate amurina, mate benena, mate anak. Dan itu adalah wajar. Ya. Makanya Allah menurunkan obat ini. Karena itu berat. Anak-anak mate tomatoanna terri. Tomatua mate anakna terri to. Lato mate appona terri. Appo mate latona terri to. Bene mate lakkenna terri, bahkan mega diruntu marenne. Urane lakkai mate benena, tarima toka? Oh, Bapak. Oh, tarima to. Oh, Ibu. Tongeng. Karena biasa ibu-ibu gora, "Ustaz, sualing matanna terri." Iya. Tentu terri. Ya. Magi pale maperengi. Maperengi. Ya. Terri suali. Massulo suali. Tapi de' to kutobori mapa. Ya. Jadi ini berat, Bapak Ibu sekalian. Makanya kalimat innalillah inilah obat yang paling mujarab yang kenapa turun Puang Allah. Nah, ini yang pertama, Bapak Ibu. Yang kedua, masalah kematian. Iyaro amatengnge denre aya engka narampe Puang Allah Ta'ala, "Likulli ummatin ajalin." Tungke-tungke iyatu umma engka maneng ajalenna. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko pole iyaro ajalengnge, tau wedding toni munru, wedding to maju. Maksudna tepat. Kenne-kenne. Pura natakarani Puang Allah Ta'ala siaga dalle jokkata, siaga dalle anreta, siaga to dalle uwaita. Itu sudah ditakar oleh Allah. Genne-genne. Karena tu biasa engka tau lumpu ni. Dena, de mate ni. Mate ni. Nekia malessi mopa manre, malessi minung. Tapi ini sudah tidak berfungsi lagi. Ada orang mate dengan uttuna. Mate toni, artinya bae de tona nulle manre, de nulle tama, tapi ya ipatama infusnya masih lancar. Artinya, cappuni dalle jokkana, cappuni dalle anrena, de engka mopa dalle uwai. Itu. Tapi engka mettoha ipattama infus, de mettona. Artinya apa? Genne'ni dalle iya engka nawerekki Puang Allah Ta'ala, maka tibalah saatnya, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Saya tadi sempat bicara-bicara dengan keluarga. Siaga umurna almarhum, kurang lebih 60 na. 65. Kurang lebih 65. Narampe siddi hadis Nabitta makkeda, iyaro umurunna iya ummakku tu baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Kutu mega naseng Nabitta. Di atas 70 itu engka mau tu, tapi cedde mi. Iye megai 60 70. Makanya juga itu negara kita itu bagi PNS itu, masa pensiun itu, ya, kalau dia fungsional itu 60 tahun, kalau dia struktural itu 58 tahun. Apa pesan negara kita? Aga pesanna, nasihatna negarata? Satu. Apa pesan negara kita itu? Seakan-akan makkeda iyaro negara makkeda, pensiun no, makawe no mate. Aro? Ya. Itu adalah pesan, Bapak Ibu sekalian. Ya. Makkeda, pensiun no. Aja de tituttu tu kertasa'na kantoro'mu, timurusu, lesu no murusu kertasa'na masiji. Magai, makawe no mate. Itu pesan itu. Kalau kita mampu tahu pesan ini, alhamdulillah, tapi engka tau de napahami. Pensiun ni, mendaftar si, oh, masih mantan caleg. Masih mantan ikut anggota DPR. Lalu kapan kamu mengurus agama Allah? Nah, makanya itu, baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Kira-kira deh, ini saya umur tahun 53. Ya, alhamdulillah, masih ada 7 tahun. Wah, enak, 4 tahun lima tahun tadi, pensiun tadi. 70 lebih. Wah. Masya Allah. Itu. Mata pula, tempe. Artinya, de na mega pappada de na. Bonus. Jadi ajal itu sudah ditetapkan oleh Allah. Tapi aga pale dielo itu teppe, Puang, tapalamperaka umurku. Apa bedanya ajal dengan umur? Ajal itu berkenaan dengan angka. Masalahnya almarhum, ajal usiana 65. Tapi bisa jadi dengan ajal 65, usia 65 bisa berumur 200 tahun. Magai, de napaja irampe-rampe ri padanna rupa tau decenna, wih, kasipa almarhum wettunna Punna biasa tu. Messi ko seddi tau. Itulah umur kita. Ri sesena to mateppe, iyaro diellau palampe umuru Puang. Kenapa? Nigi-nigi to malampe umuru, berarti suruga tawana. Maka iya yaseng malampe umuru. Iyaro rampe-rampe madecenna tauwe ri tujunna iyaro seddi tau. Namakkeda Nabitta, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessi-kessinna seddi tau, iyanaritu tau megai appedecenna ri padanna rupa tau. Iya, ku mega appedecenna kan narampe gitu. Makanya ibu-ibu juga, loki malampe umurutta, tapakessing appedecetta ko lakketta. Ya, kuloki mita makkunrai makessingnge, ita ku mate ni. Iku terri lakkenna mangongo-ngongo. Makna, nengka musale kampong. Pura nengka bene matu kessimmu, na itu bisa suruga itu. Iyami ku labe ujue, natama kabarana makkedae, "Merdeka!" Oh. Berarti de' gaga passengereng nale itu. Berarti engka masalah-salah tu. Ya, mungkin de' bisa mappareke urang. Alena tona masekke, alena tona manennai. Toh. Ini nih. Bisa kita lihat. Jadi, umur itu adalah sampai kapan orang senantiasa menyebut-nyebut kebaikan kita. Itulah umur. Ya, dari itu apa sebenarnya itu? Ku biasa ulang tahun kalian akan panjang ajal, ya. Panjang ajal. Yang dialih itu panjang umurnya. Panjang umurnya. Tapi to mateppe kan. Mesti mate manekki. Tapi iyaro yello e, Puang. Ye ku malampe umurukku berarti megaro appedecekku padakku rupa tau. Dan ku megaro appedecekku suruga tawa. Aja mata saya malaka oleh Allah. Tapi ya, aja nani pikkiriki ro makkeda si kira-kira ya matu rapi maga 60-na. Kira-kira ya matu rapi matu 70 atau bagaimana? Nggak usah kita pikir itu. Yang kita pikirkan hari ini adalah persiapan apa kira-kira yang dipersiapkan? Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafs. Isininna atakku mateppe'e, taqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Wal tanzur nafs, taparessa madeceng aleta. Periksa diri kalian. Periksa aleta. Jadi paressa tauwe. Maka tentu mappakko sangi tauwe batina tadi nilai, tapi dia tidak bisa nilai diri. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafs," periksa diri kalian. "Ma qaddamat lighad," aga mupassadiangi alemu mangolo ki Puang Allah Ta'ala. Karena kan Maka kita periksa diri kita, dosa kita bagaimana ini, persiapan kita, laki-laki. Taparessa gare aleta. Iko lakkaiye, iko urane. Taparessa-paressa gare aleta e. Detto ga nabiasa ibelle-belle emma'na. Detto ga nabiasa ibelle-belle ibu e. Oh, emma'na. Gaji yang masuk di rekening cuma 12 juta, padahal 15 juta. Iyaro 3 juta e, niga mubalancai? Itu kan biasa belle-belle. Iya. Jalal itu ibu itu eloki. Mage, Pak, itu makkunrai malampe parengngerang. Ica bawa tu naruntukki tu mama idena, tak bulu dena. Namu aga makkeda ko bale ga bangka. Napabbuni ita. Cuma aku apalagi masalah duit, mejalalo. Na cuaci percaya itu. Karena memang di situ Cintanya namanya perempuan itu ada sama perhiasan, termasuk uang itu ada perhiasan. Jangan menggunakan uang. Jadi, itu paressa kali. Idi lakkaiye atau idi ibu e taparessa to aleta. Detto ga to madosa ko lakketta. Detto ga nabiasa inoko-noko lakketta. Detto ga nabiasa ibombe lakketta. Detto ga nabiasa igerra-gerra lakketta. Detto ga nabiasa ipasenru lekke'na. Detto ga nabiasa ipakkakka lekke tengnga benni. Oi, Bu. Oi, Bu. Detto ro. Ah, iya, iya. Mari lagi pakkakka, tapi janjiwi. Ba, bapakna na, apa katu. Ya, ku pura mutu kaka, ba. Ya, deh, makasih, Bu. Artinya, ku apa aku dero janji kan, tappa magatti to makkakka ko, tappa dua jari. Tapi yang namanya wanita, tennia makkunrai, ku de nisseng iyaro lesseri janji. Purani gakka, tappa makkeda si, pura puji subuh. Gaga. Ceddi tu ijanci, ada nanti rumah tangga, Pak, labu amia. Ega, makawe subuh tappa matinro, ega, lama tin. Maele mani, maka, lah. Mana, mana, mana? Hei, mana? Ceddi to makkuri taddu, ceddi to pasakti. Mareju memang kita tu to tinro. Terpaksa no di bolana. Sengi nabukke maneng manu nalongiti. Manu agamana iya ti mare-mare dari kau. Maka di mana ini, mana kamu ke paman, karena seraku berhenti majati bawang. Woi, Bu. Woi, Bu. Itu kebiasa majati kue. Iya, aja kita janji-janji dulu, level ini. Iya. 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 Wah. Wah. Teh, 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 teh. Hah? Aga pi? Jangan dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Jadi, itu semua kita periksa, Bapak Ibu sekalian. Diperiksa maneng ya. Itu gaga ya bersangkutan termasuk ya keluarga. Ya. Jadi, terutama nasa iyaro Nabitta ro, yang perlu kita perhatikan, engka ki iyaro jaga-jaga iyaro, yang kita persiapkan dan persiapan apa yang terbaik, narampe Nabitta ri lalenna siddi hadis. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah. Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah. Iyaro kaminang pammulangngi diparessa. Ditungke-tungke tacceddi tau matti ri saliweng Puang Allah Taala, aganna? As-shalah, sempajanna. Oh, Ibu. Ibu, siapa tak tarik-tarik sati? Malettu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Itu ya timang itu kilala tuh. Ya, kapan di meso itu tuh nagani itu? Iya. Aro. Pada massempajang maki, kira-kira. Nah, Pak. Pada jokka maki masigi e. Nah, masigi aga kawe koe? Al-Birru. Oh, iya nama, iya nama Al-Hijrah. Bukan. Al-Birru. Oh, Al-Birru. Oh, Al-Birru. Ya. Akka ji tak jokka masigi. Pabbiasa leta lo masigie. Pamagai, ketu narappe Puang Allah Taala makkada, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Iyaro Puang Allah Ta'ala napancaji amatengengnge, napancaji atuongengnge, untuk apa? Kita mau dinilai. Lo miliki Puang Allah Ta'ala, mana yang paling terbaik amalnya, mana yang paling banyak amalnya, lo kita mau dinilai. Ustaz, bukankah perempuan tidak wajib ke masjid? Betul. Tapi ku boleh ki massempajang, cedde baruku. Nah, lena ke Puang Allah Ta'ala haram pergi ke masjid. Toh? Kenapa Allah tidak mewajibkan kita? Napa Puang Allah Ta'ala mega kesibukatta yang makkunraiye? Engka ana'ta biccu. Engka labbetta. Lo mani siapkan amrina. Tapi kan sekarang tidak bisa lagi jadikan alasan itu. Magai? Kayak rice cooker. Temati orang. Ya, cocok apa atau coba siji, lesu masuk. Toh? Lo menu-menu kopi bapak e, temaki tama si mapallo e, tapi aco do bapak e, memang lesu ki matu, mapallo to. Apalagi lasanta. Anakta, appota, maloppo maneng, apa tiba-tiba siji. Ustaz, silellu matu barukka. Taro silellu, taro barukka, iya tu, dia itu nabajaku, to matu silellu. To matu silellu kuruka, iya tu salah, ku anak-anak memang. Tapi pattuju, tetap dipattuju. Pak, engka tu seddi anu nanre kutta makkada seddi kampong, seddi wanua. Mofe narekko mega anak-anak beccu yangkalinga ku masigi e silellu-lellu, kawa-kawa. Artinya apa? Banyak generasi nanti di situ yang akan masuk masjid. Pak, iya matu tu matu silampa-lampa itu, iya matu tu matu mala baris itu. De tana itu de kena colo ko masih matu kepala de, iya matu tu silellu tu masigi. Tumbuh nanti menjadi besar, tumbuh jadi remaja, iya matu tu matu buka itu. Iyaro, makanya itu iso itu panitia masigi, Pak, kan itu masigi, panitia masigi itu beda. Naganggu sultona, nak. Gila paja lalu pernah pernah pemeru. Pak, namega tonga, anak sedih. Itu kenapa, bro? Dia itu isukkuruki lo jokka masigi e. Ya, kuliah naga masigi, tiga lo. Jokka di ku monrinna bola gadung-gadungnge mangisolei. Gara-gara igaro, ini kurang lellu. Jokkani bergaul kuro sibawanna kuro ti jokka mangiso-mangiso e, Pak. Nasaleng masigi, Pak, metauni, taromani, Pak, pura digantung sulana. Coba. Carata bagaimana sabaruka, Ustaz? Mana kerja loki na campur akal? Iyaro ki barukkaewe oli. Boleh ko golo-golo. Cata iyaro sibuang barukka. Padahal iyaro barukka. De, na itu kan barukka, Pak. Alena ti barukka, alena suruh maccata. Yakkelengi. Yakkelengi. Iyaro anak muda ku engka yolona masigi ti maggitar, engka sisadana. Aja musuro mette kalau mana asi, tapi dia maluku masuk padi warna kita aja. Iya tu, Pak, gitar, maka sisadana. Pengaruhi supaya tawa, Bang. Pak, ku makessing to tutup bate masigi tu, cedi to anu tu, nilai itu. Pak, ku to mangongo mi bawa, Pak, ku masigi tu, maki sibuku, na sibuku kilo-kilo to, Pak. Namun apa tak makan? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada, Pak, buka, namun kasih tamangan su. Ku cakar, cakar nu cedde ki langsung matinro makan, matu pede nu sio. Langsung matinro tau, tapi ku makessing to babbangi. Itu ada motivasi kita untuk ke masjid. Nah, jadi itu mereka ada sebenarnya itu masjid. Pesu-pesui gaji wi ro remaja ro kasih sana. Bakona. Ini bayar ki pakessing masigi bangun ini, burak sigi. Makessing masigi ka tau. Megangi kipasna tau. Kipasna, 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 katanya lima. Megangi kipas. Kenapa? Sibuk kita memperbaiki keindahan masjid, tapi kita tidak membina jamaah. Ya, ini kita harus ubah kita punya anu. Oh, apa namanya? Pola pikir. Ya, atau tu tau pangurus masjid, sangina taro di itu dalam pakai. Sudah itu 50 juta, 60 juta. Sudah taro di dalam, ya. Coba makkeda ko deceng mupegau, natuntu maneng ko tu mate otomatis. Bayangkan ku engka sidakka to mate ku. De nalari appalanna to mate gara-gara ini. Kenapa? Disimpan di mana? Seandainya diangkalinga gora iyaro to mate ro engka massidekka anakna. Untuk almarhum, almarhumah. Anakna kasi massumbang, massedekkangi dengan harapan engka sedekah jariah. Ini itaruh bangnge. Seandainya diangkalinga gora itu to mate na dena, dena tanah tala jatuh gitu. Weh, bandara lain, bandara ye. Jokka ko mala makate, anu, accangnge itu tu masiji itu, aga-aga mukutu. Ye ku lengka ni masijiku, makessing ni masiji, dena gaga na mega dui. Ku engka nassikola, engka kutunana ni nassikola. Macca na de terputus sekolah biaya itu. Jangan kita hanya terfokus pembangunan masjid terus. Kecuali ku memang butuh pembangunan. Tetapi ku makessing. Ah, baik, cantik masih jago jadi kamu apa gare. Berpikir sih, kira-kira dimanfaatkan di tengah-tengah masyarakat. Manfaat sekolah ki, manfaat kapala ki, manfaat anak kapala ko na, nanti kami yang biayai. Lari si dina ta. Sidekka. Yakku ritaro ku bangnge kica bana tarima appalanna. Setelah itu selesai magi. De najokka, de dipake, de tidak dimanfaatkan lagi. Hati-hati, kenapa de yaseng bego, ternyata itu tuh itu mati sebelum mulai. Jadi itu bendahara dengan panitia. Maloppo tu decenna, tapi yakku de isseng pajokka iyaro mama salo. Jadi kata bahaya. Ini. Jangan diolahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kembali bahwa sappaki appalang, sappaki ibadah, nasaba lo nilai di Puang Allah Ta'ala, mana yang paling terbaik amalnya? Sappaki ibadah, cedde mi pego, na melo wassele. Magai, ini mana kita maponco gurutta. De pappada madolo to. Ada ribuan tahun, ini ada 60 tahun, 70 tahun, itu kembali 100 tahun, luar biasa itu. Tuh. Makanya cari amalan-amalan ibadah, cedde mi dipegau, ciceng mi dipegau, de mega appalang. Termasuk itu jokka masiji, ciceng kilo masiji, mega diruntu. Pak, nampaki niat ku boleh, mana? Ada yolo anak dulu kan cami yolo. Oh, masiji ya. Ini lo cami balik Pak Loto kan tuh masiji. Makanya Puang Allah Ta'ala, mereka catat, catat. Niat itu. Dia mau tahu jokka kada tahu apa. Bessuki boleh, yakka jeta. Pamanya dia yakka kana tahu pama. Makanya Puang Allah Ta'ala, mereka nakka itu aja kana. Tama ciki, tama ciki, ya dua di tawara. Dia mau tahu jokka masiji, apa lagi messu? Yakka ke dikirita, mereka, nakka dikirina, hapus satu dosanya. Jadi yakka kanatta satu kebaikan, yakka kirita dihapus satu dosa. Bayangkan Pak, udah pusing. Dia mau tuh masuk pajak mega-mega runtu. Dia orang biasa makan ciceng itu masuk pajak, dia wase. Jokka dia, Ustaz, mamotor ka iya. Bicara bali-bali banget sih motor. Kasih apa pali? Ya situ. Pokokna de napalabo Puang Allah Ta'ala, rasa dulu mana kairo pali-pali na abeccu ya tu. Itu ku malaikat tu. Abeccu ni itu. Ku bila apa itu. Sampai di masjid 27 banding 1. Wekka 20 mi tu massempajang boleh. Nampa sikanna ku si sini. Ku sini ki massempajang. Aduh. Itu 27 bagi satu. Wekka 27 ku bola massempajang, apa pada mesti dicicil. Coba. Ustaz, bukankah ada hadis mengatakan lebih afdal sholat di rumah, Pak? Karena semua kali ngerasa, Ustaz. Maka kamu perempuan lebih afdal sholat di rumah. Itu hadis itu. Tapi yekko magguruki agama, de'ni bacana bettuanna, lalu kita mengambil kesimpulan. Kenapa kau dulu maponco agurutta ku dia kata? Sama dengan Al-Quran. Al-Quran itu kibaca bettuanna, nappa loki mala kesimpulan, selesai ki. Pusaki. Makanya ada namanya ilmu tafsir. Karena yang tahu Al-Quran 100% itu cuma Allah. Ya, makanya tuh Pak mazhab itu beda-beda cara menafsirkan Al-Quran. Kenapa? Yang tahu Al-Quran 100% cuma Allah. Allah Ta'ala bisa. Makanya ada namanya ilmu tafsir. Tapi tidak sembarang tau mancaji penafsir. Dikuasai, harus menguasai beberapa cabang ilmu. Dan tandanya itu dia mampu membaca kitab, mengartikannya, dan memaknainya. Itu tandanya itu. Ya, ku de' mabbaca kitab kuning, kitab gondolo. Nanti makkeda menurut saya, nanti makkappo. Asata iye, Pak. Ega agama tiba. Kenapa? Sama dengan hadis ini. Ada namanya asbabul wurud. Ada salah asbabul wurud. Kenapa Nabi sampai bilang seperti itu, lebih afdal sholat di rumah? Ita sejarahnya, ro. Pelajari sejarahnya, kenapa, kapan Nabi bilang dan kenapa Rasulullah bilang seperti itu. Nah, ternyata setelah ditelusuri, asbabul wurud hadis ini, yero wettu makurang selleng. Ketika wanita berangkat ke masjid, diganggu di kapere'e, dipeddiri di kapere'e. Maka Nabi yang tahu itu, nangkalinga karebae, "Kalau begitu kamu perempuan tidak lebih afdal sholat di rumah." Magai, maciko kafir. Tapi kui kampongta, loki jokka masjid Albir, Albir. Namu goreng makkeda, "Eh, ganggu ka." Iya lo ganggu ki. "Eh, ganggu ka, eh, lo kamu siji." Iya lo ganggu ki. Iya. Bone ini paling aman saja. Kampung tai aman. Kenapa ya? Luar biasa, Pak. Matanre appakkedekenna tekko kampung. Itu to Bone matanre appakkedekenna. Ya. De' tidak perlu diajarkan tentang adab. De' naperlu ipagguru appakkedekenna nasaba nisseng napahang. Lo bali parengngerang. No? Kenapa? Ternyata memang itu Bone, orang Bone itu memang asalnya kan. Ya, ku jokka kita sih to. Jokka ki, kamu tu sewa tu jokka ki ku bajo to. Kele-kele, minre wae. Kamu tu ku tate-tate siaga naro. Engka tu kessi alusu na, nasalai bomba to. Nasalai wae. Iyana tu assalenna to Bone. Makessing na alusu. Jadi ku engka to Bone Makassara, ai, baranakang. Janjiang Bone asli ya. Makanya kan tu pepatah mengatakan, lebbi moi digelli pole ri to Bone daripada dipalece-palece pole ri Sidrappangi. Itu kan tu Sidrappang. Kenapa seperti itu? Kalau lebbi mi digelli pole ri to Bone, diaceri pole ri to Bone, to Bone daripada dipalece pole ri to Sidrappang. Onro alusu'na cara bicaranna to Bone. Namu macai alusu. Pak, saya lama sama-sama dengan orang Bone. Bisa tu ya macai to Bone waktu kuliah mahasiswa. Assala mabbicara to Bone. Kubacai itu, de' tu isseng mabbasa Indonesia. Tappa mabbasa Ogi mai. De' tu isseng mabbasa Indonesia, mabbasa Ogi mai itu bawang. Macai tongeng itu. Tapi itu pun masih halus. Ya. Jadi, Jadi tidak usah diajarkan tentang itu. Jadi jokkani, jadi asbab nuzul di situ. Apalagi dengan umur yang kita miliki. Puang Haji, siaga ni umurutta kira-kira na ya 63 tahun. Ya. Magi pale lo tolo tolo masiji e, abere jaman serang dia nak nasa, Pak. Kasih kare bawang kali, Pak. Dia sekali paculi-culi e. Itu culi. Umur 63 tahun. Namun gerang aleta, kau balai. Umur 63 tahun. Culi ka, culi ka. Kenapa Pak culi? Culi, iya. Nalai bamang ki rebo. Jokka di masiji e. Kecuali iya laletta tolo masiji e. Umpamanya, dega laleng salaiye, nengka koro asu jaga sipatojangeng. De nulle tikkengi. Ya, dega laleng di salaiye. Maka berlaku di sini lebih afdal sholat di rumah. Kan begitu. Jadi ini hadis sebenarnya kondisional. Jadi ku ita bettuanna, ai, maboccoki. Maboccoi agurutta. Bocco aguru. Ya, ku mappakku cara tama guru, ena tu biasa nengka tau magatti ladde pasala tau. Magatti pasala tau, pala alena demi narapi. Dengka nabacai, baca mabbaca. Cema guru bokna tau, jadi wareji. Ini nih, mabocco anu ki mappakku cara tama. Jangan belakang. Jadi jokka-jokka. 27 banding 1, Bapak Ibu sekalian. Apalagi di rumah itu, sini banyak runtuh. Alhamdulillah runtuh. Pak, tadi bolani masuk pajak ya. Mapale. Boleh kita teroi, boleh kita sih, boleh kita lupi. Bapak ki kuala masuk pajak. Namu ja Al-Fatihah. Pammulanna, Bapak, tengngana, baca pernah manessa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wala dhalin. Apa rumahnya? Kalau di rumah. Tapi kalau di masjid, Pak, 27 banding 1. Tapi Allah kan tidak langsung mengkes kita. Karena Allah ingin nauji teppe'ta, mateppe' mungkin ro. Jadi kita diuji. Jadi ini dunia tempat ujian. Makanya itu Allah dalam Al-Quran, nisseng makkeda engka tu tau de metto ka teppe'-teppe'na kuangkai padangi. Makanya di dalam Al-Quran, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim." Walau tara, naweddingi mitai, tapi de mitai. Kapan itu kejadian? Nanti di akhirat. Tapi kamu kan masih di dunia sekarang. Tapi seandainya kamu lihat, walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, egana to madorakae, egana iyaro to madosae, to madorakae, engka manengngi makkaluttu, makkalo, mangolo Puang Allah Ta'ala. Rabbana, e Puang, absarna, iritani Puang, ipitang manenni pura iyaro ipadangi. Iyaro ipura ipakajarang, jokka-jokka ko masiji e. Iko mato tu runtu'i, iko mato tu duppai, saya bisa, boleh ko ga? Mega tu makkoro. Mega bicara tokko ga iko, umpamamu ku boleh ko iko boleh ko bisa mana? Jokka ko majjuma, magai iko mato duppai. Dosa abisseni, aida. Yoli lo massempajang jokka masiji, cie ulu cie aje. Jokka masiji tappa masa aje udah tettong. Ini mesin tettong. Di sana ke elektron. Bah. Makanya tettong. Gora to makkeda, tambah. Oh, tambah. Patajani tettong tambah. Tapi ku sempajang. Yo massempajang sadulle kurang, tapi ku ka domeng. Tappa. Subuh mana, subuh. Mana kata makko. Hai. Ya. Dena cewuru ciaja tama kita bisa dapat tama masigi bassa mai. Yu ya sile ulira. Jagona, Pak, tappai olona mange londroi. Disanna to tama masigi tappa buang. Tappai olona mange londroi. Bassa to mani, Pak, ya sile ulira. Bangsa na maneng na iye. Nakennani inreyang Puang Allah Ta'ala makkeda engka maneng masessekang. Pak, ipitamani, wa sami'na, iri yangkalingani Puang, kalingani, agani Pak kalingani. Bagaimana keadaannya orang di neraka, bagaimana keadaannya orang di surga, mereka gimana? Iyana agani lo, farji'na, Puang. Malisu malici nampa kulino Puang. Lo lisu kulino. De Puang Allah Ta'ala manu lo kulino ko maga. De, lo na masuk pada Puang. De pidaya imam, iya lo timpa masiji. Iya lo timpa iya pokokna. Nampa tattego kena apa? Nah, lo mana kena kena pegau. Lo na masuk apa? Lo na masuk ke Puang. Ku jumai Puang. Lo mattole, ku dekkere. Pokokna ku baru tengkana ku lalu masiji. Pakai tahun tu tak biasa sila sultan. Mai katoba tauwe kamotoku. Sempasi mattole yolo. Sempasi mattole tellu peppa. Sempa apa tellu peppa napa. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha. Jadi ku mappakkuro juma katu matoki, sulessuretta, sulessuretta, pada apa yang penting. Dengan pengampai masa sekali juma. Kalau begini cara kita salat Jumat, jadi orang yang sama kena mak Jumat, dia dengan wasili. Ya. Harus saya sampaikan, Pak, madosa kan? Maka dia wasili. Riwayat mengatakan, Bapak Ibu sekalian, ternyata setiap hari Jumat itu kayak mega malaikat maka turun-turun ke sholat Jumat. Makanya itu terus sholat Jumat. Semakin dekat khutbah, semakin itu kan kita bermula gitu. Kemana sadi anu, apa? Coba tinro. Maka to pati nanti kemana selalu bisa dipanggil, Pak. Kenapa seperti itu? Nasaba mega malaikat aku tuh kue. Yang menyebabkan itu kita ngantuk adalah malaikat. Banyaknya turun pada saat. Maka to ku ramalangi, kuloki misseng itu tanda-tandana itu Lailatul Qadari, ya kuangke ro wenni mana kacakkaru kuta mana, wenni le pala mana saja. Jaga ya tu. Lo tu turun Lailatul Qadar, Lailatul Qadari, kada Lailatul Qadari turun bersama dengan ribuan para malaikat. Makanya nih, matu di pura tu baju mana pun pasti pati droku. Nanti makan itu, bawa deh, Kak. Setiap hari Jumat itu ada malaikat khusus ditugaskan. Nonrang maneng iyaro pintu-pintu masiji yang gerbangnya ro. Ya. Siapa yang paling pertama yang dia catat semua? Sampai nanti khatib, ya kuburan di makkatobang. Nappa tudang, nappa penre, pemeng tetto, nabaca katobang kedua. Selesai khutbah kedua. Nabbere sellenna anune nanona, natutu'ni catatanna malaikat. Yekku tamaki ku wettuero sebelum nabaca khutbah kedua, sabaraki. Sabaraki. Kama pita Allahu Akbar, napakittama. Hai. Deni ga catatanna. Iyanaro yaseng makkeda majjumaki biasa iwassili. Ini saya harus sampaikan. Jadi mega tu matu tau gora, "Eh, Puang, eh, Puang, tegi ni ro jumaku, 23 toka majjuma, Puang." Tegi, nasa niga sempu, nasa Nurdin, itu kan Nurdin kue. Itu kan Nurdin aja Nurdin ini. Nurdin boleh bajula. Iga sempu nasa Nurdin. Kata aja, kamu Nurdin, Nurdin aja tu, nasa Nurdin bajula, jadi Nurdin boleh anu Jalan Pramuka. Jadi kok, jadi. Di sapa, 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 dia nggak ada. Tebak, boleh makanya baju rasa. Tiga kan baju mah. 23 to, ini kan saya Jumatku. Tapi dia kesana. Makanya malah malaikat coba periksa video. Kemana video ta tu? Kemana video ta? Lo kemana beliaka? Diputar video ta, disaksikan semua orang. Ternyata lah, angka kulo ronda, dikira mak domi. Engka ki ku dekkere manu, de to tama, au de memeng kamu luttu. Pak, ini catatanna, Pak, ada korokkan de video. 23 taung maddome, 23 taung. De ngaccaki maddome, tapi pura matu maju masi. 23 yo. Karena kenapa? Mega barakka appala ri luttu esso Juma. Naloki tu nalile Puang Allah Taala, male yang paling bagus sama. Begitu. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, magi pale kasiya, bantuan. Nah, Kata tu, bacana ustaz. Tona massempajang, nampa ka seddi ustaz naseng macinna massempajang. Jadi ini massempajang, maka apa? Ada orang begitu. Alhamdulillah, Pak, sadar ni. Syukur ni. Yang penting ya kita ada, makessing niatta, mapaccing niatta. Alhamdulillah. Maka itu sempajangnge, yang penting melo ni nasaba de'to na mawatang, tidak ada mega baca-bacaan itu sempajangnge. Bukankah itu rukunnya salat cuma lima? Lima bawang. Bisa. Itu apa? Katellu bisa jadi apa, Pak? Ya, itu kelima lima apa, apa, sorry. Oke, lu. Ya. Salah katellu lima apa? Mula tu, Pak, aku kan naik kelima, kan tu biasa masih. Pak, kan kata tu apa, apa, guru kayak Pak Guru. Maju mah, dia pada apa kan? Dia tu pakai setengah jam, alena to Pak Guru silawana ka. Temu guru kan? Tu nami. Wah, wah. Jadi, tu, sedih. Silalona kan, alena to Pak lo. Ya, jadi ada juga orang seperti itu. Nah, artinya, iku masalah agama dia mulai, tapi iku masalah ya, cule-cule, oh, tahan. Tidak ada masalah. Jangan, kan. Jadi, walaupun macam ini, nampa masalah, tidak ada masalah. Namanya rukun sempajangnge lima ni. Yang pertama, assala baca ni takbiratul ihram. Allahu Akbar. Nah, ada riwayat makkeda Nabitta, ya, tapi kan macam-macam. Ada riwayat makkeda iyaro Nabitta silleppu jarinna, cappa jarinna tu doci. Allah. Itu makkunrai kan tama-tama. Itu makkunrai serba masuk-masuk, so. Ya. Ya, itu macam dia, no? Selesai. Yang kedua, Al-Fatihah. Ya, apa lama Al-Fatihah? Ya. Alhamdulillah, lah. Kan biasa, kan? Ustaz, oh, kira ka Al-Fatihah. Makessing ya, Pak, Bu. Ya, anu aga, ya, Pak, Bu, pura. Kira ni, Alhamdulillah, Ustaz. Aga memang. Aga. Yang ketiga aga. Sahada. Yang keempat salawat, yang kelima bersholawat. Allahu Akbar. Ustaz, iwafana iwa iftitah. Ya, nah. Ini apa enggak? Ustaz. Jadi, langsung baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, mana sih degaga pappamuppuku. Walau dewa polai. Natena liwer kena. Luar Rabbin Nas, wallupe-lupeni Ustaz. Tabat siada nasa. Maga degaga wengera Ustaz. Jadi, degaga Ustaz. Itu degaga. Itu rokok. Makanya timangnge, ini juga pelajaran buat imam. Itu biasa, mappamuppu ki le pattuju. Le pattuju. Ya, ku de le pattuju, dua. Monrina de tu sama pattuju, Pak, matane ladde. Nah. Aga ero dua laleng siellei magatti atau tappa langsung bagi rokok. Itu kan pilihan itu. Tapi engka tau makkeda, "De, tanu runtu'mu." Atau ada runtu lagi sih. Apalagi kuliah, al-kafirun, al-kafirun. Ya, itu al-kafirun itu, tak boleh runtu biasa tu selada, gimana? Kita tu runtu makan kuliah. Itu boleh runtu kan? Ya. Karena tu jadi cerita apa? Jadi tomatoa. Jadi tomatoa lo. Maka mana? Elona massempajang matu iya paimeng. Wah, rennu pabene, wah, pasti batang, wah, kasih dekat di pamasi bapakna. Dua mani anak na pernah sempajang. Wih, tapi de to bodo-bodo ladde mana macam-macam itu na sempajang. Engka to pemahamanna, Pak, biasa nakali maccarama, karena kalau salat maghrib itu rakaat pertama lebih afdal Al-Kafirun, Rakaat kedua Al-Ikhlas. Wai nala iya rana kena darasa. Nala Al-Kafirun. Jadi anu nampi takabbere pada tadi beda Pak, wih, makasih pada sadamu Bapak. Kita aku kala-kala, lima sampai dari salam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Berarti mana nak dua lici anak-anak kalau itu. SD. Maka dia amin. Ya. Nah, apa buku? Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Allupai. Terpaksa lupa melo. Wala ana 'abidun ma 'abadtum, pada tari bene na sawe bapak sadar kongan gitu. Dena lo palattui kuliah. Lo si memang nikmati memang, weh, na modela. Asa iga beto lo ganti kita jadi. Wala ana 'abidun, kalau narapi si, wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud. Napali si dewa naruntu. Pada tari beda semi. Ya bali nasadar, wekka beto bali malsu desi makanya. Busa kapa bapak yo. Wekka beto ni denu naruntu si. Busa kapa. Nah, jadi sana narami ro. Wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud. Gora di buku, Pak. Nanti cukup anak jadi kalian mah aku gora. Lagu. Ya, apa kali ini? Lagu. Lagu. Nah, makanya. Lakum dinukum waladdallin. Salah sih. Makte si anak namuri makkeda amin. Pada pusa ni. Makkeda sempajang kan di pego ini. Dia pada kato rokok, kan makan nana. Jadi, iya. Terpaksa pakkadde kalau makan musti sielle. Jadi, itu lema. Nasaba engka mato guru TK, TPA, pusat Quran, jadi napaja nakkalingero, aja naro nala mappabuppu. Rasulullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, inakum, unakum, banakum, inakum, bunakum. Mesti anak-anak murid bapak, ikra dua ya tuh. Ikra dia mappabuppu. Ya, jadi bapak, oh bapak, jadi apa lagi? Jadi, namu si tiba ya dua ya apa tuh, muncul, jalan tengah kosong apa. Jadi kalau tidak ada, anu, perokok bawang nih. Allahu Akbar. Ustaz, naga sih, Ustaz. Dewa, apalagi baca-baca, na rokok, aja. Jadi bisa itu, rokok ini baca. Ko bawang nih. Tapi yang penting makanya syarat agama, bahkan kita makanya, yaitu ku rokok yang kita lihat itu adalah tempat yang kita mau sujud. Ya roh yang sujud kita. Maka tu rokok sangindo aja namanya tidak lama. Makhluk. Kita sih sudah sepuh, ibu, ini. Lain dulu tuh bukan hukum, nah, mana dia? Mana dia? Segitu aja. Segitu aja deh. Segitu aja deh, mana sih? Periksa aja, periksa ya. Ya. Jadi, makanya balik maaf aku nih. Ya. Makasih, Bapak. Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Sas, naga sih sedih. Itu apa ya baca-baca sujud? Ya. Jadi, kalau sujud, boleh iso baca, aja pekko bawang ni. Yang penting itu matinro. Bahkan itu biasa ibu-ibu, apalagi orang Malang. Wah, elena mana ku matarawih. Kan ini mau moto, kalau tadi putra na, mau gopa, mau mikro. Jangan matinro. Magi matinro, matakko, na jinna abbeppangeng. 10 terakhir Ramadan, mana ka beppa mana ya, Ibu? Mappa boleh teh, tarawih. Nah, de' rennu-rennunna itu lakketta tu, beppa mappaku tu mage nasaba tette mato kasi jadi beppa mamue yanre. Mana? Kate kue beppa tu. Pernah sorongi ro si penne kamana beppa gippe. Kani polo-polo e, kani gippe e. Kani mague. Kona beppa salamana ko. Anu ya, de' wasu kasi-kasi. Anre dia. Muna jana lo yang tadi beli sawi. Tapi cuma apa koro mengalir bawah ni makanya aku juga tuh kumang mau lagi. Woi, Bu. Woi, Bu. Itu biasa apa koro? Nah, jadi boleh jadi tidak dibaca. Ustaz, tudakka, de' to baca. Jangan, jadi boleh itu dulu saja, tidak dibaca. Mangre matayyaka Ustaz, itu apa lah tayya? Jangan. Jadi, ya pertama ga ya ro sahada, baku sahada, apa? Ya pertama salawat, Pak. Nah, ya naro ini modalatta. Langsung bawa ni nampe. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli. Nampaki, yakku makmukki, tajangi mangi. Yakku cadareta, kuburangi massalawa, ampere sellengi magatti. Assalamualaikum warahmatullah. Ustaz, maga si Bu, desa. Dia mau balik kiri, maga si saya mau balik. Desa balik kiri, aku mau balik. Dena manida. Jadi, ku cek balik kiri boleh, Pak. Para jito tu, ku ke bombe. Siruntuki. Assalamualaikum warahmatullah. Assalam. Wah, buka mata, wah. Dia usah jawab pada diri. Oh, Ibu, itu apa, Bri? Itu si ngombe-ngombe. Ya. Itu kan. Benci-benci kaki. Iya, jadi ada caca ke mata. Jadi, terutama aja di ngombe, weh, kita. Di, mak ngombe-ngombe, panas, kasi orang itu ngombe. Dia udah kasih zaman-zaman orang itu ngombe, mulai. Lettu na tu kutu kantor acara mate. Kali baru, baru kali itu kan. Padahal ini apa salah, tapi cai boleh, boleh. Kira-kira, ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir, Pak, teladan di seti. Ya, teladan di kami baca ini, saya kembali kepada almarhum. Sebagai penutup, jadi ro tomatokki, ya, Saliman ini. Artinya ini adalah sesuatu fakta. Ya, suatu ketika nanti kita berada di posisi itu, pasti kita toki. Mungkin malam ini kita datang bertakziah, jadi memang di lusa atau kapan saja, ini si takziah. Malam ini saya bertakziah, ya mak bicara. Mungkin besok malam atau mungkin beberapa, ini ya si takziah. Itu adalah sesuatu hal yang pasti. Aga ulo peseng makkeda ro mate almarhum, tugas kita keluarga adalah yang pertama sedekahkan beliau. Sedekahi. Ya, magai itu sedekah, engka namanya sedekah jariah. Mateni to massedekah atau ya sedekah, de napaja lari appalanna selama barang itu masih ada. Yang dipakai untuk kebaikan itu apa? Yang kedua, doakan setiap kita sholat, perlu doa itu sih. De napaja natanya itu perlu doa kemana. Ustaz, lettu ga? Kata dia nasa-nasa, dia lettu aja nanti makan ini ya tuh. Jadi memang pakai waktu mappakku, makanya lettu, lettu. Itu namanya mappaca puni bawa sifat. Namanya pada akhirnya tepuk-tepuk. Iya. Ya, ya nanti makanya ro. Artinya, magi yakini gurutta apa sulapa. Panre tana mato, lompo mano, panre lompo mano, walina mano, malatala. Dianjurkan sama seperti ini. Alena mano pego, apa ini makada. Jadi lettu aja nanti makanya ro. Iku pale ti manu barabara kada mate no pale ukiri ko ciceng. Ye kude na lettu le somo ko mappau. Jadi alam mama itu. Degaga tu, degaga selesai itu masalah. Padahal ini empat mazhab sudah menyelesaikan ini, tapi ini terus kita kumpul. Yang terakhir sekali adalah buka waktutta jokka cele-cele. Ya, berkunjunglah ke kuburannya. Ya, Ustaz, aga si ada jokka kubur e. Nah, ku boleh lettu mato, cocok ni, lettu mato, ku boleh. Lettu to koro, tapi apa bedanya? Beda kualitasnya. Di mana bedanya? Engka anakta dua ku Jakarta. Anak pertama, "Mak, deka tu dagang tu, lesu di pak cuciku." Kiri kan cerita. Nakiriki 10 juta. Lettu kah? Lettu. Anak kedua, "Ma, alhamdulillah, ke cuti, kalau aku matu lesu Bone." Alhamdulillah, nak, ke lesu lettu boleh. Napoji toki 10 juta. Sama-sama sampai 10 juta. Tapi apa bedanya? Makkeda tomatoatta, "Nak, marennu ka atu lagi, tapi lao juga parennukku. Jadi tu turun lada, engka betul lesu kunjungi ka. Itu sedih marennu lada." Sama dengan orang mati, Pak. Itu tomatoa tu, makkeda ritaki ka, nakkeda mana ka jadi ritaki. Ini mata, iya matatta e alami, tapi ero makkita itulah ruh. Iya do cilitta e alami, tapi ero marengkalinga itulah ruh. Iya timutta alami, tapi ero suara mabbicara ero messu ero, itu adalah ruh. Iya daro messu. Makanya tetap ada sama bentuknya, tapi dena gaga fungsina mage. Messuni ero makkita e, messuni marengkalinga, messu toni mabbicara e. Tapi itu nanti akan bersama-sama kembali. Jadi pasti jaliha kita, iya tu rode na mate. Makanya kiringi tu to anu tu, Al-Fatihah, iga kiringi, ilar ruh. Untuk ruh, kenapa ruh itu tidak mati? Tidak mati. Nah, nangkalinga ka? Mana ka nangkalinga? Naku jokka ki kuburan, maka Nabitta ucapkan, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Ya ku de nangkalinga to mate, buat apa Rasulullah menyuruh kita? Dewi tu nangkalinga baliwi. Pasal de nangkalinga bali kiro, selesai. Assalamualaikum ya ahlal kubur, apa-apa mula ya mate 200 tahun yang lalu. Lettu yaro dende silalona yaro kama. Waalaikumsalam, selesai. Selesai. Nah, itu. Cuma dia kan nalapoi hanya orang tertentu yang mampu mendengar yang seperti itu. Orang lain. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan ke Bapak sekalian. Ya, mudah-mudahan apa barakah Puang Allah Ta'ala, apa yang saya sampaikan malam ini, cedde togi, silicet togi, yala aguru, mudah-mudahan mancaji ko itu amala madeceng, amal jariah di sisi tamana. Mari kita mendoakan almarhumah, almarhum Bapak Burhanuddin, mudah-mudahan ya wajib manenna. Engka ko itu dengan doa-doa kita semua bisa menjawab segala pertanyaan yang kita dan ditempatkan di sisi Allah di tempat yang paling tinggi. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Bapak Burhanuddin. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saya tambahkan sedikit. Mic, mic-nya, mic-nya. Sudah, sudah. Oh, iya, baik. Saya tambahkan sebentar. Oh, iya, betul, betul, betul. Kalau baik, saya satu, betul, betul. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, memang saya punya niat.